Pamiarsa, sayan limbaknyane era digital, janten mawasana ring kawentenan teknologi informasi miwah komunikasi antuk samian widang saha taler majeng krama, sakadi sane ketah kabaos Society 5.0 miwah Revolusi Industri 4.0. Manut Rektor Unud Profesor Anak Agung Raka Sudewi, malarapan ngicenin mata kuliah daring wiadin online puniki, pinaka pangupaya antuk ngwedarang pangweruhan anyar majeng mahasiswa Unud, sakadi numbuhang rasa garjita antuk mlajah nganutin konsep saking Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim, inggih punika Merdeka Belajar di Kampus. Mahasiswa sida mlajah antuk nganggen makudang-kudang media pembelajaran miwah makudang-kudang materi marupa video, teks, slide, utawi online books. Merdeka Belajar kajantenang sida medalang pamikayunan sane merdeka majeng mahasiswa Unud mangda sida ngasilang kreativitas miwah inovasi sane kacihnayang antuk kawentenan proyek sederhana sane sida nagingin Sustainable Development Goals, SDGs, taler nganutin bidang studi ipun. Dilakukan dengan kapasitas yang lebih besar, 7.000 mahasiswa, karena kami sedang mempersiapkan infrastruktur untuk itu dalam rangka membekali anak didik kita nantinya kompetensi tambahan di era digital 4.0 ini. Ini berlaku untuk semua strata, Bu? Jadi kami masih berlakukan untuk strata satu dulu, ya. Mungkin nanti ke depan kami masih mempertimbangkan lagi, sebaiknya juga untuk strata dua dan strata tiga. Raka Sudewi ngwewehin mata kuliah online, pemantauan utawi monitoring, saha evaluasi kakantenang sida kamargiang becik olih sistem. Sangkaning punika standar miwah mutu pembelajaran pastika sida katincapang. Kawentenan ruang kelas konvensional sampun nenten dahat kabuatang. Mata kuliah puniki pacang kamiletin olih 2.000 diri mahasiswa saking 3.500 pendaftar ring Februari warsane mangkin. Raris semester selanturnyane mata kuliah puniki katarkayang sida kamiletin olih 7.000 mahasiswa anyar Unud. Agus Sudiatmika.